osati zakuzo. Simandipeza basi. Ndakugula soka gift yaka. Ndiye ndikusegulira. Kina kumalizisa. Chipepala chosatayo. Amaraya. Tasegulani. Segulani. Happy birthday. Obeni. Tasiya chimalizise kulira iwe. Iwe chimalizise kulira. Chimalira ruiji za buno zijaso kachizi. Unaona? Basi unaona mali kulira nzwe. Unaona ndisakira zo. Chikondi chiposema hebo. I want to invest in you. Sega so? Chani. Investment imene ikuli chani? Ba. Bwanji so chani? Ngande basa ndandira. Ndemesa tizipita. Funa ngomaliza yeza ndanga zanga. Yoncho sibwino tukoma. Ndingangobwera kunoko? Ndikuuza. Ndikuita na ndai nakete cheze bobo. Mama ndida iwe. So kudani. Ndekisi yotangolemba no action. Ngazinthu zake zimene ziso. Magulirana. Matala. Amen. Manja mwe. Zajibwana zilizi. Atia ni mwana. Za pefu zomwe. Azisieni. Tuone kati. Iwone motenga. Zajibwana. Zaji sina wele. Werengereni. Sabange jibwana bese tabanga za mama. Ati ndikaona ndevu zako. Ndikaona ndevu zako uzu. Ndimuona nkhalango echikondi. Ati nanjimano kuyela ngati mpungu.